Hello everyone. Hello everyone. Welcome to Killarney and Kerry Bangla. Assalamu alaikum. How are you? Hope you good. আপনারা কেমন আছেন? আশা করি ভালো আছে। আমি আমার ফিল করতেছি এটা আমার চিরাঙের মতন এই জায়গাটা। So আপনাদেরকে দেখে ভালো আছে। Lot of tourists coming here. And whenever summer, it is really over 100,000 people coming every week like here. So we are very happy to see. I feel this is my country. That's why I call it Kerry Bangla. You know, slow look. তো আপনারা দেখেন সবাই ভালো মতো দেখেন. Look, how are you, my friend? Good, how are you? Very good. What's your name, my friend? Dan. Dan Ibrahim. Nice to meet you. Tell something about Kerry Bangla. How is you feel like that in here? It's great here, yeah. You from Kerry, yeah? You from Kerry? I am. Yeah, that's good. Are you enjoy waterfall? Sure. Yeah? Great. Tell me something about Kerry Bangla. Kerry Bangla, just about YouTube channel, something like that. Tell them how is place that place is. Lot of people coming into. Yeah, it's very popular. Very popular. Yeah, you see a lot of people coming here. Waterfall. Yeah, waterfall. Thank you so much, my friend. I appreciate that. And what's your name? Tell me something. No. Tell just say hello. I'm not from Cork, so I'm down in the Cork water. Okay, say hello, Sam. How is nice place? This is nice place. Oh, she is shy. And she is shy. She is okay. Anyway, thank you very much. I appreciate that, my friend. You are so good to see you. Yeah, really. Thanks. Oh, thank you. And that place is, there are so nice people. And the Daniel is came from Kerry. He's from here. So people is like it here. That place is very nice place. You see. No. Look. এটা আমাদের ওই চিরাঙের কক্সবাজারের মতন লাগতেছে আমার কাছে দেখেন আমাদের চিরাঙের কক্সবাজারের মতন লাগতেছে দেখে খুব ভালো লাগতেছে এটা আমি ফিল করি হিমসরি নানিয়াসর এবং এগুলোর মতন আমি ফিল করতেছি দেখেন কত ভালো লাগতেছে খুব ভালো লাগতেছে আমার কাছে দেখে এবং আমার চিটাঙের কথা মনে পড়ছে এবং এই জন্য এটা আমার বাসার থেকে আমি হঠাৎ করে বাসার থেকে এসে দেখলাম যে এটা আমাদের চিটাঙের মতন হ্যাঁ খুব ভালো লাগছে এটাই সেই লোক এটা আমাদের ফিল করতেছি আমাদের চিটাঙের মতন এটা ওই কক্সবাজার হিমসরির মতন লাগতেছে যখন আমরা ছোটবেলায় ছিলাম তখন আমরা হিমসরিতে গেছি যাই দেখলাম স্কুল ট্যুরে বা ওইখানে কক্সবাজার গেলে হিমসরিতে যেত ইচ্ছা হইতো দেখেন আপনাদের কেমন লাগতেছে জানি না আমি আমার চিরাঙের মতন লাগছে তার জন্য আমার কাছে আমি বলতেছি যে আমার ভাইদেরকে আমি দেখাই এই ভিডিওটা সেইটাই তো ওনারা ভালো থাকুন সুস্থ থাকুন ওনারারে আর কি হইম ভাইজান আই নতুন ভিডিও নিয়ে রাইড আর কোনো বলতে রেডিও ওনারা ক্ষমা চোখে ছোট ভাই হিসেবে দেখুন ওনারা ভালো থাকুন সুস্থ থাকুন বিয়াকুন আজ সালাম দিলাম hello everybody have a look that one just so talk to you again and hopefully see you again take care yourself okay god bless you stay home and keep safe bye bye I love you all